parties kusonyeza kuti anzathu atayenda nawo limodzi kuyambira kwayambirira ndipo sanatsutse kuti musagule Malawian Cameras. Welcome back to the YouTube channel Malawian Cameras. Guys, tadekani guy. Ripoti limena tuluka pabalete. Ripoti ilili palibe amene yange. Ripoti ilili likufunikira makamaka azipani zotsutsa. Ofunika abwereso chifukwa ripoti ilili guys pera mbakendlo dabwisa kwambiri. Iwowa anabera ntali manja abwera baba kunena kuti decision chiganizo chokagula chokapanga hire company ya Smartmatic komanso kupita kunja kukayang'ana pa ukafika ku Taiwan kufufuza kuti tigwise ntchito chani pa zisankho zathuzi akuti chipani chilichonse chotsutsa kunali kumene kunali nthumwe zawo zinatumiza nthumwe zawo chipani chilichonse chinavomereza mpaka anakafika kunja ndikukatenga chane ndikuvomerezana ndikugwirizana onse pamodzi kuti okhe chabwino apapa tentibuke kapati pange hayala Smartmatic ndeke nako idzaendese zisankho zathu ndiyeno pano zipani zomwe zijazo ndi zimene zikukhala pasi kenako mkuyamba kutani ndikuyamba kuyamba kumacha kuti Smartmatic isapezeke. Smartmatic ndiye ukapa, Smartmatic ndiyotere. Koma kuti iwo even Smartmatic itafika Malawi muno akuti iwo anawauza kuna kuti akulu machina njero abwera ndipo anapangaso ma example kuti timapanga choncho ari zipani zonsezo ndithu zinavomereza ndiye pano pasopano nkhani ndino kuti zipani zija za menaso makutu kwamba pasopano kumacha ndiye funso lili guys, I'm telling you guys, funso lili kabati zokamba izizi munthu wamba sanga ziyanke. You understand me? Amalawi sanga yanke izizi anthu wamba sanga yanke komano apapa pakufunika zipani zonse zotsutsa zibwere ziyanke ma allegations awawa. Zipani zotsutsa zibwere poyera kuti zimene akunena amayi wasa anabera ntale manja ndizoona kapena ndizabodza. Koma ngati zili zoona ndivani panopa akumacha ano pamene nthawi imeneyo anali limodzi kapati zili samadziwa alongosole bwinobwino chifukwa iyi guys okay bwino tamvera anabera ntale manja kuti nkhani akuti bwanji chifukwa izi zete pena pake guys zete Malawian Cameras. Don't forget to like, share, subscribe, and comment section. Komanso muneneso niyo maganizo anu kuti muganiza banji, mukuona banji. Kachisankhoji mwanseri monga nafotokozera Mr. Bota Malawi komanso Mr. Matumika Banda kuti chisankho china chilichonse meki kamachita imadziwitsa ma stakeholders. Chimodzimodzinso chiganizo chokuti meki igule makina atsopano inadziwitsa zipani ngati ma stakeholders komanso ma stakeholders ena onse komanso moonjezera kuwadziwitsa maulendo amene anachitika kupita kukayenda ku maiko ena kuti tikaona kuti anzathu amapanga bwanji. Ma representatives azipaniwa analiko anapita nawo ndithu ndikukaona kuti anzathu amapanga bwanji. Chisankho ndikupangika kuti amene zafikirapo ife tikufunikanso tigule makina. Anzathu ma stakeholders ma political parties anali nawo pa chisankho chimenechi. Angakhalenso kupita ku Taiwan kukaona kuti kodi Smartmatic imene tikufuna kuti tiyipatse contract ili pati ndipo imagwira ntchito motani. Panalinso representation ya political parties kusonyeza kuti anzathu atayenda nawo limodzi kuyambira kwayambirira ndipo sanatsutse kuti musagule makinawo. Chifukwa chana kutsutsa pano mwina ndi ayika mawu nkamwa ino ngati anzathu wa media
ndingakonde mwina mutafunsanso kuti mwina tingathe kumvetsa limodzi, koma kuyenda ndithu tinayendera limodzi ndithu, ndipo decision yo pochitika Maggie sinangonena kuti tafika ife tikusankha makina ena ndipo makina ndi awa. Komanso makina awa ndingonena mowonjezera kuti tsiku limene amabwera ma political parties anadziwitsidwa kuti amakina aja afika ndikukalandira ku airport. Komanso mwezi wa July omwewu ndi August Maggie inakhonza ulendo ndithu maplani kuyendera zipani zonse, imayitana president komanso secretary general ndi neki tingotero eti ndi akuluakulu okwanira 10 azipani zonse. Maggie inayenda ndithu dziko lonseli kukumana ndi azipani komanso azitsogoleri awo kuwaonetsa kuti makina aja ndi awa komanso amagwira ntchito motere, kufotokozera bwinobwino. Kuonjezera apo Maggie inayitananso ICT experts auzipaniwa kuti akumane ndi ma ICT experts aku Maggie kuti makina atagula aja ndi awa ndipo ntchito amagwira motere. Komanso tinali ndi kalembera woyesezera mu September. Tinafotokozeranso ma stakeholders athu kuti poti makina awa ndi atsopano sitingangowatenga ndikukangoyamba kalembera weniweni, kukufunika kuti tichite kalembera woyesezera kuti tione kuti kodagwira ntchito bwanji, kumalo kotentha akagwira ntchito bwinobwino kozizira tereni yotere kodagwira ntchito bwanji. Ndipo tinachitadi kalembera woyesezera uja tinakafotokozereranso kwa ma stakeholders athu kuti makina awa tinakayesezera ndipo zovuta zimene tinaona ndi izi ndipo takhonza motere, pano takhonzeka tikukayambano kalembera weniweni. Ndiye mwachidule ndondomeko ndina imeneyo, komanso anzathu achipani tinayenda nawo limodzi. Funso lomaliza linali lokuti kodi mphamvu ili kwa Maggie kapena kwa ma stakeholders. Ndiyankhe motere kuti Maggie inakhazikitsidwa ndi malamulo, malamulo akulu a dziko lino constitution, komanso tili ndi Malawi Electoral Commission Act. Mphamvu yoyendetsa zisankho ili m'manja mwa Maggie, ndipo Maggie ndi bungwe lokuti lili independent kapena mafunika ligwire ntchito mwa ufulu osati lichitezo kuuzidwa zochita ndi wina aliyense, kaya ndi boma kaya ndi bungwe sila boma kaya ndi zipani kaya ndi munthu kaya ndi candidate. Bungwe la Maggie limene ligwira ntchito mwa independent. Koma monga anafotokozerera Mr. Matumika Banda ndiyokuti pali magawo ena malamulo amanena kuti tipange konzati ndi ma political parties, koma kupanga konzati sindiye kuti kulamulira, sichoncho, ndikuti kukhala ndikukambitsana eti mwina akhozopereka ma proposals ma suggestions, koma mphamvu yomalizira ili ndi bungwe la Maggie kuti lipange chisankho chimene decision kutengera ndi malamulo amene anakhazikitsidwa ndi dziko lino. Mwina mwachidule ndiyankhe choncho, mwina pangakhale powonjezera. Mwina kungoonjezera pang'ono kuti mwina funso lenene limene likufunika ndilonena kuti kodi makinawa atagulidwa chinachitika ndi chani kuti amalawi adziwe za makinawa. Ndiye munafuna kungoonjeza zimene anena chairperson kuti makina aja atati abwera ndipo tapanga chisankho ndithu kuti tifuna tiyambe kalembera wa anthu oti azaponye voti mu 2025. Tinapanga misonkhano yosiyanasiyana kuonjezera misonkhano imene anena chairperson kuti tinakumana ndi atsogoleri onse azipani, chipani chilichonse pachokha komanso zipani zina molingana ndi mmene nali ndondomeko timakumana nazo mwina zipani zingapo pa tsiku limodzi. Koma ndithu chipani chilichonse tinakumana nacho ndi atsogoleri ake a chipanicho ndikuwafotokozera kuti makina aja timanena kuti Share. Malawian cameras. Right.